ya Malawi nonse. This is Comrade Antonio Parim Pop FM chigawo cha kumadzulo a Malawi. Tizi wakunena kuti mwadabwa kunena kuti pali mawairis ena alephera kuulusa zosatira za chisankho asira panjira sanapitirize. Ife timangofuna tingonena apo chimene chili pamene pocho nkhani ndionena kuti Chakwera walephera yekha kulamulira dziko ndipo anthu tinampasa mwayi tinampasa mistake imene anapanga ndikumupha Chilima. Pano ndikunena pano ku MCP House ku office kwawo ku headquarters ku Lilongwe anthu akumenyana kumeneko. Chimene akumenyanirana ndi chifukwa chonena kuti anthu ena akuauza anthu ena kunena kuti akuluakulu boma taluza talipereka m'manja mwa anthu chifukwa cha zochita zathu. Chifukwa chonena kuti anthu ena akuvomereza kunena kuti akuluakulu taluza tivomereze. Amene amachita zoyipa akumana ndi zilango malinga ndi zoyipa zawo. Amene analibe mavuto aonaso kuti apanga bwanji koma apa tiyeni tivomereze. Nde chifukwa chonena kuti gulu la anthu ena likunena kuti tiyeni tivomereze chisankho taluza. There is no any way imene tingakonze mafigawa ndi kuachulusa kunena kuti Lazarus Chakwera abwere akhaleso pa number 1. Zinthu zativuta tivomereze. Ndipo sizingathekenso kupanga rirani chifukwa anthu akamapanga rirani pamakhala kuti ndiye kuti anthu akuthamangisana, wina 58, wina 56, wina 22, wina 23 zimamveka. Koma nkhani ndiona kuti wina akutsogola ndi 2800, wina akutsogola ndi 1100. Ndiye mukanene kuti andibera mavoti. Kodi pakati pa chipani cholamula ndi chipani chotsutsa chimene chimakhala ndi mwayi wobera chisankho chimakhala chipani chiti? Chimakhala chipani chimene chikulamula chifukwa chimakhala chili ndi mphamvu. Koma zimene zachitika ulendo uno ndionena kuti MCP anayesesa kuti abere chisankho. Koma chifukwa chonena kuti tinayankhula kunena kuti 2025 16 September kulibetu kubera chisankho. Anthu amaona ngati zimene zija timangoyankhula. Ene kona inali litalowedo. Ene kona ya MCP akalowa apa akapanga izi. Chikuyankhula pano ayesa kumasula maballot paper ena ndikutinda zala ndikuchonga kawiri akuti manalo and void achuluke. Cholinga akanene kuti kunali manalo and void. Nde atengaso zina za Chakwera kuzisokoneza kuzidinda ndikuzichonga kawiri katatu kuti akuti akamakadandaula ku makoti kunena kuti za manalo and void. Nde kuti side ina iso zikapezekeso kuti ziliko za manalo and void. Ndizomvesa chisoni a Malawi kunena kuti mtolankhani amene anthu ambiri mmamulemekeza pa Times Wanda Msisya walandira ndrama kwa vitumbiko Mumba. Nafeso tikulephera kulitchula zina la vitumbiko Mumba ngati a president iso. Choncho Amalawi kunali mkumano umene anakumana ndikumakambirana kunena kuti game ndiye yagona. Tipange bwanji? Option imene tasala nayo ndi ya mtundu wanji? Choncho option imene inalipo ndiyo mpeperesa atupere muluzi kunena kuti chipani cha UDF ndi chipani cha MCP akunyamuka pamodzi ndi azolowere akupita ku koti kuti akasume. Izi ndi zimene anakonzekera kale kuti tikamaza menyedwa ife tizathamangire ku koti. Pali majaji 5 amene atenga kuti aike pamodzi kuti akayimirire mulandu umene uwu. Sindikudziwa kuti azikanena kuti chani chifukwa zimene zawerengedwa kuma polling station ndi zimene zikulengezedwa. Chifukwa mathematic machine a Malawi kumbukirani ndi mmene munali moyo wa chipani cha MCP. Atapita ku court jaji uja atanena kuti kagwiriseni ntchito machine
kuti koma zimene tikazisatire ndizo zowerengera pamanja zimene anthu akaponye ndi zimene tikasatire. Pamene paja ndi pamene moyo wa MCP unachosedwa ndi kumayenda akupuma wefuwefu. Choncho kunali mkumano kumeneko kunali a Priska Pondangaga, kunali a Konelo Jalale, kunali Ephraim Chivunde, kunali a Colin Zamba, ndipo anaitanisa ma radio station awa: Zodiac radio station, Mibawa radio station, Zodiac ya Gospel Kazako, komanso anaitanisa ku Times Awanda Msisya, ndipo kumeneko kunaliso a Blessings Kanache amene ali wamkulu wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndikwauza kunena kuti mawayilesi amenewa asiye kulengeza zokhuzana ndi chisankho, asalengezeso. Ndi chifukwa chake Amalawi mwaona kunena kuti zosatira za zisankho zakhala kwa nthawi simukudziwa, koma as we are talking right now pali anthu ena amene amaliza kuwerengera za chisankho ndizonena kuti Peter Mutharika wawina. Peter Mutharika wawina. Chimene chasala Amalawi kuti MCP imvese kuti yaluza. Maboma mwathumo ndikufuna ndibwereze. Maboma mwathumo tatulusani mabacha, tatulusani mawayilesi. Anthu ayambe kuvina kuti Peter Mutharika ndi amene wawina chisankho. Ndiulula zinthu zimene sindikanayeneka kuulula chifukwa chonena kuti ndapya mtima. Ndiulula zimene sindimafuna kuulula. Choyamba ndimalize nkhani imene anaitanisa anthuwa. Choncho anthu amenewa kumkumano kwawo pochoka kumene kuku Awanda Msisya apasa ndrama yokwana 5 miliyoni, ndipo wamkulu wa Mibawa Tama Kwimba apasa 5 miliyoni, a Gospel Kazako nawo apasidwa ka 5 miliyoni, a Blessings Kanache ka 5 miliyoni, akuti kandrama kaveneka komwera mazi. Auza zonoti asauluse china chilichonse chokhuzana ndi chisankho. Ndiyeno Awanda Msisya mwapaderadera amene ndi Times apasidwa 300 miliyoni, cholinga iwowo akakhala pa Times aziyankhula zosemphana ndi za zisankhozi. Awanda Msisya Amalawi akuvutika kunjaku. Ndimafuna ndikuwuzeni choncho. Awanda Msisya, you were my idol. Pano ndakuchosaso siwe idol wanga. Ndimaona ngati kuti mmayankhula chilungamo, koma anthu mmafuna ndrama. Ife timalolera kukhala opanda ndrama, koma tiyankhule chilungamo. Kukalakhala kuti tikufuna ndrama, titalandira ma 500 miliyoni kwa MCP, koma tinaona kuti tikhoza kulandira ndrama zimenezozo, koma moyo wanthu akumudzi ukhale bwanji? Moyo wanthu akumudzi kodi usintha? Choncho Amalawi mukaona Awanda Msisya akudumpha ka 300 miliyoni kamene alandira kwa Avitumbiko Mumba, ndi kamene kwa kajoesa choncho, komanso alandira ma 5 miliyoni mwapaderadera kunena kuti iwowa asanene china chilichonse chokhuzana ndi chisankho. Ndipo chipani chija cha MCP ndi chipani cha UDF chapita ku koti kuti chikamang'ale kuti aberedwa chisankho. Ndeni mafuna ndifunse a UDF, mwaona masankho aja mmene amayendera pamene mabweredwa ndi pati? Chifukwa ngati inuyo mmapezeka zonoti muli 15, azano ali 2000 chakuti inu muli 15, muli 12, mukanakwanisa kuchoka pamenepo. Ndipo MCP imatenga mavoti a Mai Joyce Banda ndi kumaphatikiza ndi awo kumanena kumawerengera figa imenecho. Pa figa imene amapeza a MCP mavoti ena ndi Mai Joyce Banda, mavoti ena amatenga auja zake alibe mlandu akuti kuthana ndi Michael Usi. Choncho ndikufuna ndiulule zimene sinimayeneka kuulula. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo.
apolisi akusaka apenipiri kuti amange. Apolisi amene auzidwa ndi Richard Chimwendo Banda akusaka apenipiri kuti amange. Mayeso amene ndikufuna kuulula sinayeneka kuulula koma apa ndi ichoke Amalawi Lazarus Chakwera wavomereza kunena kuti iyeyo waluza chisankho poyankhulana ndi Bakiri Muluzi, poyankhulana ndi Joyce Banda, ndipo Joyce Banda iwowo apereka kale mafuno abwino kwa Peter Mutharika kuvomereza ngati former president wa dziko la Malawi, ndipo Bakiri ngatinso former president wa dziko la Malawi wapereka kale mafuno abwino. Awa akupita kukhotiwa akungopita kungofuna kungoyesa mwayi kunena kuti mwina choncho Amalawi tonse pakufunika kuti tidzuke tiime nji titeteze voti yathu imene tavotera kunena kuti sitikumufuna Lazarus Chakwera. Choncho tiyeni tipite pa ground boma lina lililonse tikuyenereka tiyambe kuchita ma celebrate awa akamapanga zawo za makhoti. Chimene tikufuna ife amaiko akunja adziwe kunena kuti ku Malawi anthu akuchita celebrate kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chawina. Iwowa ngati akufuna mchape apasidwe mchapewo kuti aumwe kaye kuti zinthu azione bwino. Chimene zikukhalira pa Limpopo FM. Then atadiki ati official results, official announcement zolengeza ameki konga rizima sempana ngapi zimene kuti an official sempana so zimene za official announcement zimafanana koma ife ndifamiki ngapi zimene zabwera paja zonse awerengesedwa ma results aubereka ndameki omwewo koma ntali manja ngati judge ndamene alengeze kuti mavoti moyenga aja ndi awa nanga zikasempane so zimene tikuziona ngapi aiga chino Mutharika wadutsa sanjerizika yapo koma fact yonena kuti Peter Mutharika wawina chisankhochi osagwasolesi kuimba ndima nditu wawina wadutsa. Oladakhala kuti president yo munamukonda cha mtundu wanji koma ngati waluza iyeyo aumvera tofungu mavoti 45 ndi mavoti 700 mukanene kuti mwaberedwa pati pamene popo mwagwanayo olomulowere ku khotiko sigwira chifukwa Amalawi tipiteso ku khotikonko ndi mkokomo. Ngati munawinira chisankho chapita chija munawinira ku khoti ichi tisimuwinira ku khoti nkhani yavuta Amalawi tisabisanepo apa tinene chilungamo. Imfa ya Klaus Chilima anthu ambiri akutha kuona kundende akutha kuona kuti moyo wanga ukukathera kundende nde ndipange bwanji. Ndifuna ndikuyamikireni nonse IMCP amene mwavomereza amene mukuvomereza kunena kuti chisankhochi chaenda bwino ndipo taluza chifukwa chake anthu ena amanena kuti akufuna apite akammenye Richard Chimwendo Banda chifukwa Richard Chimwendo Banda nda amene waluzisa MCP. Tiyeni tisaname apa. Richard Chimwendo Banda nda amene wapangisa kuti MCP ikumane ndi mavuto osewa chifukwa amapanga zosempana ndi zimene amauzidwa ndi bwana wake Lazarus Chakwera. Ndemumvera fungoti tikutero pa Limpopo FM ndi Comrade Tayiwa amene amagwira ntchito ngati presiding officer kumene kundi kunkhoma abambo Clement Chikanthu amene amagwira ntchito ngati presiding officer kunkhoma amafuna kuzipha chifukwa chonena kuti sanakwanirise ntchito imene IMCP anapasa kuti akhale akubera chisankho kusintha mafiga ndi IMCP amavuta chifukwa cha 2.5 million imene anapasa. Choncho poona kuti apa mapeto ake IMCP wa anditumizira anyamata azikwanje anangozitenga kukaziponya pa damu koma mmene amaziponya pa damu panaliso anthu ena amene anayandikira pamenepo anapita kukapulumusa. Takhala tikunena kunena kuti MCP ikufuna kubera chisankho koma anthu simmakhulupirira simwadziona. Tikamanena amati amene achaboza ali Limpopo amangopeka mwaonatu akungoti apita apa agwidwa ndipo kugwidwapo sanati
koma bomali nde lapita kwa Peter Mutharika anakonzekera inaugurations kuti ikachitikira kumzuzu akuti tikamulemekeze vitumbiko mumba nde inauguration yokamulumbirisa president Chakwera ikachitikire kumzuzu mwanya koma iweyo Peter Mutharika iweyo Peter Mutharika walilisandu to amene akupangisa kunena kuti Lazarus azikhanga tuwapenga misala ndi Valentino Phiri, Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, Jessica Bwira, anthu amenewa Mayolamu ndamene akumpanga Lazarus Chakwera amuwanga ndamene akumpanga Lazarus Chakwera kuti azikhanga tuwapenga misala. Iye mwini wake akuvomera kunena kuti waluza, koma anthu awa akunkakamizira kuti tiyeni tiyense palibe kuyesa olo mavoti watitati tiponyeka 10 Peter Mutharika ndamene awine. I'm betting you ndiye pali chisiru chinanso chakunkhatabe Noah Chimpeni amene iyi wapezekaso naye atagwidwa akutenga ma ballot papers a Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda amamukonda Noah Chimpeni kumamukhulupirira Noah Chimpeni. Lero Noah Chimpeni wapezeka kuti ndamene amapanga ziwembu zonse. Galimoto inachita ngozi panjira ija Noah Chimpeni ndanyamata awo mogwirizana nda MCP ndamene anapanga zimene zicha kuti amuphe Joyce Banda. Amai Joyce Banda Noah Chimpeni mwa Jose kuchipani sakuyeneka kukhalanso kumeneko agwidwa ndi ma ballot papers. Presiding officer amabera atamufunsa kuti kodi mavoti wamukupita nawo kuti Amai Joyce Banda akuti Noah Chimpeni ndamene anatuuza kuti tizika mmabox umomo mwa Chakwera chisifero cha munthu. Banda amakusetani kukuchosani nsete inu nkufika pomafunaso kuwapanga chipongwe Noah Chimpeni chisiru cha munthu. Takwandani ile ndi tulakani walipa kwa FM kutokera kuhanga zaona ndafuna ndifuse ni kama ni nyamada nujambira nakavota sono rutala ile davota mnavota poja mboweza ziko inaonisa kuti nyamada ndi sana vode kumanyomo kwa mnavota ifanya leo sana davota ile mtone kuti sisebo mali boma itaona na usirango tala ndipo balikufuna baadhi siku kuenda kwito mtaona na ria ikola soda tuacha na vile kulianga kwa dati kwa hiyo ni service zikapromote basi tunga mtone wa promote ndio kuda banoka ndio kwa watu wa okay nena kuna kutata ndinokala amba kumaso sangala mulire nena kuyene aunene amiga kutata ndio sangala mulire kumangari nzika Malawi kumaso mbola ni mchewa bwanji mugudi bora tatu moja rapota haraka wina tatu moja kwani mudero da ile ukaona kugura kwa mungu sikuti kunganya mzigo azidi peleka kusana dala akala lugya nchizo jomanga ya mkule ndeka na nyanza ena ampavu aganega wende sapi kano na mezi ngazia agambira na boda ni ko aleke jimeo kwe kweo dayo mwera banga kera sitakale komai unogoni bulilongwe mene kuli unogwa antambiri mene mugoni angajimagi yamata asanka modani asanka mondo wala bena anto aina so bamaza mabudu kama izindi ya zilwa lakini watambi ya basanka bwino zetu kuwa banova muri mone mulilongwe matu muno makore mumwanya ndeka baenda bwino zetu wada kaka so mwambiriza tukozogera no ndi walimba bwepe mulibo mema yankolazi Malawi yazimba ndifuna nditamangire ku koti konko kumene apita iwoko naneso ndikupita konko sitisiyana atu nane ndikupita ku koti konko ndikaone mapepa lawo tuone kuti asaina anena kuti akudandaula kuti chani ku koti nafeso ndikupita konko ndikuti sitisiyana Malawi mpaka tuoloke MCP sitikuifunaso MCP sitikuifuna anthu aja chiteze anthu opanda chisoni inu Limpopo FM we've come ready ntanyo wa program yathu imene timaicha nkanga zaona Amalawi tieni madelosi anasiyana timbe tivine timwe lero tulakisa